Oke, kita udah sama tuan rumahnya, Bang Opi. Bang Opi, sehat ya? Ayo, alhamdulillah. Kayaknya lancar, luar biasa. Alhamdulillah. Wah, pokoknya kita doain semoga kedepannya Bang Opi punya rencana apa tentang kebudayaan Betawi lancar, Bang Opi. Tadi kita juga sempat jajanin tuh namanya Raksa, Bang Opi. Oh, kita emang dari turun temurun budaya Betawi, tidak Betawi tetap kita pertahanin. Oh. Buat kita masakan Betawi, karena Betawi buat kita itu nomor satu. Segala-galanya mesti jiwa raga kita Betawi. Ya. Nggak ada kata mundur kita. Nah, kita kayak nggak gitu. pernah ada kata mundur, maju. Oke. Nggak ada kata mundur. Kalau kata orang Betawi, jangankan seri, kalah yoga, Ah, gitu ya. Pokoknya jangan harus mundur, maju. Makanya kita lihat Jangan tadi kita ke belakang sama orang-orang lain, Benar. maju. Kita jangan sampai ketinggalan sama budaya-budaya lain. Makanya Bang Opi sendiri mengangkat salah satu kebudayaan Betawi. Dari kulinernya Bang Opi tadi ada laksa, ada selendang mayang, Selendang mayang. Tadi kita nggak sempet meliput, sotomi juga ada. Sotomi ada. Ada palang pintu juga. Ada palang pintu. Palang pintu kiranya dari luar atau dari dalam, Bang Opi? Dari orang keluarga kita juga, orang asli juga, orang dari keluarga juga. Keluarga kita keluarga seni semua. Jadi Oh. palang pintu. Berarti ada sanggar juga ya? Iya, emang kita bentuk dulu sebelum ada kita ini kita yang bentuk palang Iya. Betawi. Dari keluarga, dari orang tua emang turunan kata-kata pada orang ini semua. Turunan orang ini semua ada saudara kumpulan Betawi semua. Oh, dari keluarga yang Iya, asal, kita turun ke bawah. Kita kembangin palang pintu di Jakarta Barat, ya kita lah sebelum Babiar kita sih. Oh, dari awal semula bentuk palang Iya. pintu dari sini. Iya. Ini kawasannya namanya apa, Bang Opi? Oh, sini namanya Roblong, Jalan Adam gitu kalau sini. Masuk Roblong dekat ya? Ah, masuk dekat. Jakarta Barat ya? Jakarta Barat. Namanya Gang Adam. Gang Adam. Nah, di situ ada namanya sanggar apa, Bang Opi? Sanggar Bang Ben. Sanggar Bang Ben yang dibikin langsung? Langsung Bang Ben, abang saya sendiri. Oh, abang Bang Opi sendiri namanya Bang Ben ya, Bang Opi ya? Iya. Ada palang pintu, ada apa lagi, Bang Opi? Bisa dilihat di YouTube-nya ada dia. Ada juga? Ada. Namanya YouTube-nya apa, Bang Opi? Bang YouTuber Bang Ben ada gitu. Oh, YouTuber Bang Ben. Saya Bang Ben. Emang kita dorong dia biar kita angkat. Bener, Jangan Bang Opi. sampai budaya Betawi sampai hilang, Oh. punah. Kita dorong ke belakang, itu maju. Saya dari belakang. Ya. Ayo, jangan sampai ketinggalan sama yang lain-lain. Ah. Yang lain boleh baru nimbul. Kita ngelamnya bertahan, jangan Iya. sampai sampai kita kendor. Benar, benar. Maju. Saya dukung di belakang. Kalau emang benar-benar mau melestarikan budaya Betawi, kalau emang benar-benar mau dia mempertahankan Betawi, ayo, saya paling depan. Kita Oke. bisa. Nah, aja. Ya gitu Bang Opi sendiri yang namanya ide usia dalam buat kita sendiri jadi acuan atau semangat buat kita. Nah, Bang Opi sendiri kan tergabung dalam komunitas Betawi Asli nih. Bang Opi masuk dalam keanggotaan kan? Iya. Punya harapan kan Bang Opi? Harapan saya untuk BA khususnya, Ya. agar lebih solid lagi. Amin. Ya kan? Lebih maju lagi. Amin. Ya, mencari wawasan, Ya. masukan. Jangan sampai kita sama dengan yang lain-yang lain. Kita tunjukkan bahwa kita lebih dari yang lain, Amin. bahwa kita lebih kreatif, Ya. lebih suka budaya Betawi, Ah. lebih menjaga, lebih melestarikan. Nah, ya itu saya bilang, makanya saya ikut ke Betawi, tujuannya satu. Apa yang mau? Emang saya ingin melestarikan budaya Betawi, ingin mengangkat Betawi supaya Betawi jangan jadi contoh, kita harus jadi waras Betawi itu adalah orang yang benar-benar harus dihormati, harus dilihat. Bahwa Bang Betawi Rumi. itu kadang sombong. Ya, benar. Betawi itu kadang belagu, yang kata Betawi bohong semua. Itu dulu, sekarang nggak ada. Ya. Kalau Betawi kita ngejaga cinta damai ya, Bang Opi, ya. Ah. Selaku tuan rumah kan Bang Opi. Betawi yang rese kurang lah, jangan. Ke Betawi-Betawian lah kayak gitu. Betawi ketinggalan dibilangin. Betawi jaga jiwa atau kagak ada. Iya. Betawi cukup dan pukul cukup buat diri jaga diri sendiri. Ah. Bukan buat jago-jagoan. Benar. Setuju Bang Opi. Iya. Luar biasa gitu ya Bang Opi. Oh, sip. Kiranya kalau kurang lebihnya kita minta maaf Bang Opi. Iya. Bang Opi bisa saksikan aja di YouTube Sanggar Sibuk Official. Ah. Yang mana kita sinergi sama Betawi komunitas Betawi asli, Abang Opi sendiri. Iya. Ya. Iya. Semoga semuanya lancar Bang Opi ya. Amin, amin, amin. Terus. Teman-teman, oke gitu aja kiranya. Kalau emang teman-teman dapat punya pendapat akan konten kita, bisa komentar di bawah dulu. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Oke, terima kasih. Bang Ben. Aduh, alhamdulillah. Gimana sehat, Bang? Alhamdulillah sehat. Ini kalau kata Bang Opi pimpinan sanggar ya, Bang? Ya, Sanggar Betawi Bang Ben. Betawi, Sanggar Bang Ben Betawi. Iya. Yang ada di Roblong Gang Adam. Betul, betul. Bang Opi, Bang Ben. Iya. Mau nanya nih. Boleh, boleh. Buat Sanggar Betawi Bang Ben kiranya udah berapa lama berdiri? Kalau berdirinya kita dari tahun 95. 95. Langsung sama Bang Ben sendiri. Nah, kita udah berapa kali ganti pasangan yang ini yang lama nih di Sanggar Bang Ben ini yang lama. Kalau dari itu 95 ada sekitar 30 tahun ada. Ada hampir Luar biasa. Iya. 30 tahun sekarang di zaman modern. Yang penting kita kekompakan dan apalagi kalau zaman sekarang apa yang namanya kita nih nomor satu. Oh, harus kita bagi sama aja lah. Bener. Iya. Nah, buat kita yang muda-muda harapan Bang Ben apa kiranya ini? Kalau buat yang muda-muda, ayo dah dari sekarang kita majuin namanya budaya Betawi kita lestariin. Nah. Jangan kita tinggal begitu. Ya, kalau Betawi yang diambil orang repot, ya kan? Bener. Kalau bukan kita siapa lagi, ya kan Betawi. Bang Ben masih hidup di Betawi di Gang Adam Roblong. Nah, teman-teman kalau kita ini mampir ke Gang Adam, mampir ketemu Bang Ben. Ke Bang Ben sendiri. Iya. Nggak jauh dari sini sanggarnya? Ya, kalau sanggar di Joglo. Oh, di Joglo. Iya. Joglo, iya masih di Jakarta juga Bang Ben ya? Juga di Jakarta. Oh, jadi di sana tempat pengajarannya apa gimana? Pengajaran, latihan anak-anak, ada boxing, ada marawis, macam-macam, tarian ada, ya. Komplit dah ya. Komplit, alhamdulillah. Kalau kita lihat juga kan ada makanan Betawi juga. Iya. Luar biasa ada kalau di hajatan kita ada makanan Betawi. Berarti kuliner Betawi masih eksis Bang Ben. Wah, kalau kuliner Betawi mesti ada, jangan sampai kita tinggalin tuh, jangan kita lupain. Apalagi namanya jengkol nasi uduk, udah pasti. Makan sehari-hari Iya, kita Bang Ben. kayak selendang mayang, jadi kan warna-warni itu ceria. Iya. Dia udah mantep aja dah. Itu juga gua lihat tuh selendang mayang tuh. Oncom Jakarta Buluk. Wah, dipakein langsung udah enak bener. Oh, bener, sedep Bang Iya. Ben. Ya ketinggalan kita Udah tadi makan. cobain belum? Luar biasa. Kita jarang nemuin namanya laksa di tempat aja. Baru di sini doang Bang Ben. Alhamdulillah. Biar kata namanya orang Betawi jangan lupa ame kuliner. Ya, iya. Iya bener Bang Ben. Bener. Kirain tukang laksa sendiri di sini ada yang jual atau belum? Ini kan makan keramat orang tua dulu. Berarti kalau nggak ada ini ngeresep. Bener. Betawi kayak nggak ada sayur asem. Ya hambar. Bener gitu. Nah komplit Bang Ben ya. Komplit, Ada hajatan kuliner Betawi. Iya benar. Masuk semua ada palang pintu nggak tadi? Ada tadi anaknya ini kita pakai juga palang pintu. Ada? Iya. Dari mana Bang Ben? Karena kalau di Betawi kalau kagak ada palang pintu kayaknya ngesah. Bener. Buat kita hibur, biar tahu tuh kita jodohin namanya Betawi masih eksis. Yang main masih anak-anak muda juga Bang Ben. Alhamdulillah anak-anak muda, ada yang tua, tapi kita lagi bidang muda-muda aja. Paling yang tua kita doang diri. Oke Bang Ben sehat terus Bang Ben ya. Alhamdulillah. Kita izin liput Lanjut. Lanjut Bang Ben ya. Iya, awas ketiban ketan. Assalamualaikum. Oke, kali ini kita udah ke tempat makan. Di sini ada laksa. Kita mau tanya-tanya cita rasa apa yang di sini dan dari mana. Langsung pelayanan. Itu Bu. Kita manggil Bu apa Empon enak nih? Manggil Bu apa Empon? Bu aja. Dengan Pak siapa nih Pok? Pak Ulpan. Kok asli sini? Betawi Rabelang loh. Ini kita lihat di mari ada laksa katanya. Oh, lihat tuh. Makanan Betawi katanya. Dari mana kok tadi laksa? Dari Betawi asli kok ya. Di ini isinya ada apa lagi kok? Ada bihun, ada toge, ada oncom, ada daun kemangi, ada kucai. Kuahnya pakai pok. Kuahnya kuah apa pok? Kuah santan warna. Kuah santan warna kuning teman-teman. Laksa dari Betawi asli kok ya. Waduh luar biasa. Kalau ini, nah, kira ini nih Pok, buat laksa sendiri. Di sini ada yang jual nggak Pok? Cuman ada di hajat-hajatan doang apa gimana Pok? Udah jarang ya Pok ya. Nah makanya Bang Opi sendiri buat apa namanya ngadain yang ada di hajatan nih Pok. Biar orang-orang pada tahu bahwa makanan Betawi masih eksis. Nah, makasih Pok ya. Nah kita mau meliput lagi nih. Nah, namanya kuliner Betawi juga nih. Nggak jauh nih dari Betawi juga, namanya Selendang Mayang. Kebenaran yang lainnya juga kayak selendangnya juga mayang namanya. Halo, assalamualaikum Pok. Aduh, namanya siapa ini Pok? Dini. Pok Dini. Iya. Asli sini Pok. Asli sini. Roblong. Roblong. Wah luar biasa asli sini. Tuh Pok, kiranya kalau kita mau nanya tentang selendang mayang, kiranya dari mana nih Pok? Selendang mayang Pok. Betawi asli. Betawi juga Pok ya. Iya. Ini campurannya ada apa aja Pok? Ini ada gulanya. Ada gula. Gula apa nih Pok? Gula. Merah, gula ini kan ya? Gula merah. Iya, gula campur pasta. Oh, ada pastanya. Jadi larut, jadi cair gini, Po ya. Gula merah. Warna merah. Campur gula. Heeh. Ada lagi apa lagi, Po? Ada santannya juga ya. Pakai es katanya, Po. Iya, pakai es. Po, seger dong, Po, kalau Seger gitu. dong, mau nggak? Boleh deh, Po, satu deh, Po. Boleh. Kayaknya enak banget tuh. Iya, enak emang. Waduh. Lagi ini. Pas siang-siang nih, Po, minumnya, Po ya. Waduh. Wah, tuh dia tuh, teman-teman tuh. Ada gulanya tuh. Pakai gula, pakai santan. Warnanya merah gulanya katanya. Po, siapa namanya? Po Dini. Oh, kalau kira-kira mau kenal Po Dini, langsung aja ngobrol. Ya, Po, makasih banyak ya. Iya. Oh, ini lumayan. Teman-teman mau datang kemari. Gue yang kondangan dulu. Oke. Kondangan dulu. Oke, tadi udah lihat seputar dengan kegiatan anggota Betawi Asli yang ngadain hajatan hitanan, ada kuliner Betawi, kita juga ketemu tuan rumahnya Bang Opi, ketemu sanggar juga, sanggar Bang Ben namanya, pimpinan dari Bang Ben sendiri. Dan sekarang udah nyampe ke penghujung acara. Nah, ini nih, anggota sang Betawi Asli. Pokoknya segitu aja teman-teman, kalau kiranya ada pendapat dengan video ini, like, komen, subscribe, dan share. Jangan lupa ya, guys. Betawi Asli. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.